Ni. Ẹ parọ́ pé girlfriend yín ni. Ẹ? Wo dáadáa. Ẹ mọ̀ ẹ́ do. Ní sùúrù. Gbogbo tó ń ṣe yẹn kò mí ní mi. Wo dáadáa. Oní gbogbo sọ̀rọ̀ girlfriend mi. Gbọ́ girlfriend ẹni wọ́n. Guys, hello people. My people, wonder shall never end. This man wey una go see so, e get this young lady, yeah, this young girl. Na small girl o, she just grow. So this girl get some challenges like that. Una know wetin this man do? This man rere am, rere am, rere am, come carry this girl. Ew! Come carry am go bush, don fall top, don dey go kiri, kiri, kiri. Until this boy come sense say something dey wey no dey right for here. The boy come on camera, e come go there. As e reach there, the guy come quick, the man come quick jump, get up. Na very advanced man o. I mean, na mature man. But you know somebody like this having challenges. This girl, the man wan talk. Na, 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 na. The man just claim say the girl na him girlfriend o. Dey friend am o, small pikin. Not even because say be small pikin. The person sef wey we dey talk about no dey okay. You see Nigeria, you see Nigeria. People wey you think say they go act like father figure for your life, na they go enter your life, they wan use you. They wan enter that hole wey you dey carry go wey nobody don enter. They wan help you scatter am, even though say they reach to born you. This man need to rot in jail. Just that Nigeria is a country. This girl no give her access o, no give her consent o. Like, according to the news, the girl no dey okay. Una hear me so? No be pikin wey. So the man just rere am, just wrap am, like toast am. You know, wrap am, wrap am, carry am enter there. Only God know if he come go threaten her inside there before he fit raise that red skirt just now, come dey knack. This boy come catch them say, the man come dey talk say, "No, na him girlfriend o, na him girlfriend." You see the girl no even fit talk, you dey make zuzu. The girl no dey okay like that. Watch the video, guys. People are wicked. Girlfriend yín ni. Lẹ́ ń do. Lẹ́ wá mọ́ ọmọ lọ́mọ. Lẹ́ wá ń donúgbó. Ẹ? Girlfriend yín ni. Ẹ parọ́ pé girlfriend yín ni. Ẹ? Wo dáadáa. Ẹ mọ̀ ẹ́ do. Ní sùúrù. Gbogbo tó ń ṣe yẹn kò mí ní mi. Wo dáadáa. Oní gbogbo sọ̀rọ̀ girlfriend mi. Gbọ́ girlfriend ẹni wọ́n. Wá bí, ìwọ máa bọ̀ ń bí. Tó bá ti jẹ́wọ́, ẹjọ́ ń lọ lé yín o. Ìwọ máa bọ̀ ń bí. Inú ilé mi ló ti kúrò o. Inú ilé wọn ló ti kúrò. Má parọ́ o. Ló ṣe wá jẹ́ pé inú igbó lẹ ti ń do. Ẹ dúró síbẹ̀. Tẹ́ bá dúró síbẹ̀. Ṣé mi ni kí ló ṣe mí? Ọlọ́pàá máa gbé yín. Ọlọ́pàá máa gbé yín. Ìyá àti bàbá máa blame, wàá blame ara ẹ. Ìyá mi àti bàbá tèmi máa blame ara tèmi. Ìgò lẹ pa, ìgò lẹ pa. Ẹ wá rape ọmọ ọlọ́mọ nínú igbó. Ṣebí aládùúgbò. Gàmá, ṣe ló wá ń rape ọmọ yìí nínú igbó. Mo ń gbowó ike ọmọ yìí látẹ̀kọ́. Ọmọ yìí ń ké ni. Ẹ ní sùúrù, ẹ ní sùúrù. Ẹ kò ní dá fún yín. Ta ni kò ní sùúrù? Ẹ wò mí dáadáa. Ẹ̀yin. Mo ń gbowó. For those of una wey no understand wetin this guy dey talk, I just explain just now. This man wey una see so and that girl just now, dem no be boyfriend and girlfriend o. That girl no give am, no accept say go do me or make we go do. Okay, according to the news, she get challenges. Okay, but this man, everybody, you know, ah God, this man just enter there, see say nobody dey. You know that the girl just dey do her own. You know, she's kind of a big girl right now, but just that things no dey alright. This man just off carry am go there, just go dey wipe. The man just go dey wipe like that for inside bush there, just lie am down there. So this guy wey come catch them now dey talk say you do am without, you know, you understand? The guy, you do am without no consent, need to call police for you. Police need to arrest you. So first, when the man dey fear, the man like, "Oh, na my girlfriend." When you start to dey friend am, when e be your girlfriend, person wey no fit, wey no know wetin be no and yes, na him be your girlfriend. How e take be your girlfriend? Who you? Ah. Why I show una this video, eh? Forget say anything dey do this girl or so, anything no dey do am. Make we leave that side. But do you know that there are a lot of men like this for that Nigeria? Men wey you go dey respect, men wey children go dey call daddy, epa, this one. You know say some of them can go to this extent like this. Dem no go care say you be small pikin. Dem go wan do you. This man right now, now tell me say according to them, the man even get wife o. This man you are seeing here have a wife o, have children o, but you dey do this one to somebody pikin. You dey take advantage of her. Why? If na your girlfriend, why you go carry your girlfriend enter bush? Why you go lie your girlfriend down for bush, dey knack am inside bush? Just tell me. You see, even the boy wey dey video am dey run go back, make e no catch am, make e no break. The guy wan try to break the guy camera. Nigeria police right now, we dey wait o, we dey wait for the news. But trust me, I'm not expecting anything. It's just gonna end as usual because that is Nigeria for you. Nothing is being taken serious. Everything is a cruise in that country. Even with person life, na cruise. This man carry, is it fair wetin this man do so? So this kind man like this now, you go say, "Oh, the man get wife, get children, make I go leave my pikin there, I wan quick go somewhere come." Before you go come, somebody like this man go don dey pull leg, e go don dey pull hand. In fact, because na small pikin, go go dey pull tongue. Because the other man wey dem catch that day, na small pikin go wawa for ground, e begin dey lalor am. These people are sick. They are not okay. Some of these men, they no dey fine. Look where you dey leave your children. Fine, I know say this one na e go wrap am comot for house o, I know. But I'm just saying generally, look who you dey leave your children with. Look am well. The mama, wife feel good, children feel good, but the papa dey watch out for them. Some of these men, you think they are responsible? They are not. They are shameless. They no be human being, they be animals. You no go know. But because their age and they get wife, probably have wife and family, you kind of look at them like a responsible human being. But when you give your daughter to them to help you look, or you lose guard, you no put eye for ground where you go, you go cry later, later when you go know first person wey e first put gbola for your pikin. When you go come know first person wey enter your pikin, say no be age mate, na person wey you dey respect, wey even senior you, wey be the mama. So these are the things they do. And in Nigeria, you don get punished for this. God bless this guy wey e film this video for us. But hey, it's na only us see this shameless man face. But trust me, Nigeria police are not going to do nada. Nothing. They're not going to do niente. I'm telling you. And it's sad. So please, even for abroad here, e dey happen o. For abroad here, e dey happen well well between black to black. Like the other one wey happen for Italy that day, the woman no see man to cry come out, because how you go go leave person? You know, there are some things you don't do. There are some things you don't do. Shameless man. If na civilized country, this man suppose to rot for inside school for taking advantage of somebody who no know left and right, who don't know what is yes and no, who don't know what can harm her and what will not harm her. Somebody who cannot think for herself, who cannot decide. So when you do something like this to somebody like this, you will pay dearly for it. If na the person wey fit even tell you yes, no, okay, mo do am here, mo do am here, you go still get something to talk. No be somebody wey you carry. According to the news now, we even hear say the guy threaten her, carry her go there, go lie her down, dey wipe her there. Can you imagine this man, advanced man like this? This is a grown-up man. This man, he go dey up to 50 or 49 or 48. This one no be small pikin. Yeah? Anyway, guys, I go drop this video here. Make una help me share, like and subscribe. I beg, I use God beg you. If you get pikin, girl pikin, not even only girl pikin these days anyways. For Nigeria right now, even boys children, the one wey go dey 13 years, 11 years, 10 years, the Osokpeaba go carry am. All those useless men wey confuse for life right now, wey dem don be mad, dem don born finish, dem get wife for house. Na where dem take dey go toilet, dem come dey like to do. So still watch out. Still watch out. Na end time dey come, so anything, everything just dey happen wey no suppose happen. It's a pity though. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe and drop your comment under this comment section below. See you guys in my next video. Bye.